Moies fréi an et si schonn zimmlech vill Leit hei. Sidd Där selwer verwonnert doriwwer? Jo, ech sinn awer schonn verwonnert, dass Leit sech awer schonn um 6 Auer op de Wee gemeet hunn, oder besser gesot um 6 Auer schonn hei war, fir op d'Terrass sëtzen ze goen. Ech fannen d'Initiativ super, och eleng schonn aus dem Grond, dat ech, wéi ech deemools och hei, mengen ech war et, dee leschten Owend vun der Terrass gehäit gi sinn, well se zougemaach hunn, hunn ech eigentlech nëmmen nach drop gewaart, fir zeréckzekommen. A well dat elo moies ass, dat ass mer relativ egal, ech fannen dat gutt. Kéint zwee, dräi Grad méi waarm sinn, awer soss ass et awer tiptop. Also ech si gefrot gi fir matzekommen an natierlech hunn ech jo gesot, well ech ech hunn d'Gefill vermësst op der Terrass ze sëtzen mat eppes ze drénken an ech hunn et wierklech vermësst an ech si frou, dass mer elo hei sinn. D'Leit hu sech decidéiert awer nach net opzemaachen, mee där hutt scho moies um 6 Auer opgemaach mat DJ an alles, firwat dat? Fir eis ass et éischter eng Symbolik, e bëssen e Jux, wou mer maachen. Ech mengen, mer maachen dat jo elo net elo all Dag, wou mer um 6 Auer opmaachen. Fir eis ass et e bëssen och eng Méiglechkeet, e bësse Marketing ze maache fir d'Rattel a fir d'Kufa selwer. An elo vu muar un hu mer dann an der Woch vun 12 Auer un an de Weekend vun zwou Auer un op. Jo ech fannen dat gutt, also ech menge vill Leit hunn dorop gewaart an et gesäit een et sinn awer scho puer Leit hei dowéint, ech mengen se hunn awer richteg agéiert. Also ech fannen et mega cool. Deen Dag wou annoncéiert gouf dass se giffen d'Terrasse oder dass d'Terrasse kinnten um 6 Auer opmaachen hunn ech direkt gesot, Deen Dag wou se opginn, gesäis de mech um 6 Auer moies op enger Terrass sëtzen an dat war de Fall. Momentan kann een nach net soen, ob dat eppes bréngt oder net. Ech mengen, et ass total wiederofhängeg. Wann elo Wann et elo zwou Woche laang gutt Wieder ass, dann ass d'Terrass sécherlech gefëllt. Ech denken, dat haut, dass dat haut funktionéiert, well et eben e bëssen, wéi gesot, eng Symbolik ass, en esou e Stéchdatum, wou d'Terrassen opginn. Ech denken awer, dass dat och erëm offlaut mat der Zäit an dann, wann d'Wieder net gutt ass, dann geet och keen sech op eng Terrass sëtzen.